ni tin iswa nen ngai thatu zong zong te tuk thar che bai kan buk vek che u tukina chuan be se na nung kan nei ti kan ngai thla ho le don ani kan lalpa iswa Krista pathian le pa chu fakin omro se ani chuan a khongai na na satak ang zelin mithi zinga ta iswa Krista thole na awangin be se na nung muturin min shing le a petera thon khat bung khat chang thuma changa changa swal khur thuk takatlu to pathian a sheve si in alama be se na ngat ngam to lo khophial ngai dam thei to lo nia in ngai na manga setana bum te hi a the ani eng anga swal rap thak po ti ni to ma ila tuna kan ladam ani chuan be se na nung nei tura kan nun na te lalpa chel din sak kan lani tin sha in lalpa hne na ikirang u kan lal iswa Krista chuan kan swal na zong zong chu ama in belin crossa alo thi pui vek to a thole na awang chuan be se na tharmin peta ani hi Krista iswa zara swal nei to lo thiam chang kan lo ni ringot to kan ti omya lavin pathian mangai na chuan afapa thi na le thole na mangin swal nei lo mishing thar pathian fa min ruat to ani timai hian he ni na ro pui hi Krista iswa chuan pek vek kan ni to a kan swal zong zong ngai dam na hi kum sang ni dai to khan crossa alo tling tla vek to ani kha chumi chang tur chuan crossa kan kir le anga yani thia thole ta kha kan ai o tu ani awangin Krista a pathian na tho lo lang chu kan lo ring ve mai turani a pathian berin ati to chu amen tia swal kalsan mai tur kan lo ni to fel na reng reng nei lo thiam lo chang to ke ni mi swal te hi pathian khongai na azara iswa chuan mi fel le thiang hlimaruat kan ni to chutiang taka be se na thar nei theya kan omle to si chuan be se na reng reng nei lo te ang meya hi a hun to lova ro chan che theilo bul hlo kai lo chuai theilo wana kan ta na khek chu muturin chandam na hun hnunga lang tura paisa chu muturin rin na awangin pathian thil ti theina a ven chu kan ni ani hi kan thiam chan na Krista chu ringin thiang hlim takin lalpa tan i thok zel zokang u lalpan mal som cheu se amen vangin thorim